sa mga pangenot na bareta. Duwang insidente nin kasulo na itala sa Masbate sin Camarines Sur daw ning Kapaskuhan. Duwa gadaan, duwa erido sa magkasuway na diskwido sa tinampo sa Albay asin Sorsogon. Pitong fireworks-related injury na itala kan DOH Bicol sa pagsabat kan Pasko. Bagong mundag na lalaking umboy na winalat sa maawat na porsyon sa Banwan Lindaraga na rescue. Asin, siripo ng mga eksena sa libreng konsyerto sa Oyangi Christmas Festival, tampok ang singer-actor na si Juan Carlos Labajo. Martes, Disyembre 26 taong 2023. Unina ang mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, duwang insidente nin kasulo na itala sa Masbate asin Camarines Sur sa mismong Aldaucan Kapaskuhan. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sa mismong Aldaucan Kapaskuhan, nawara ning harong ang anum na pamilya sa Purok 8 Barangay Nursery, Masbate City. Makalis na matumpos ning kalayo ang saindang mga residensya. Alas 12:30 ning maagawong kasudma. Tulos man na nakaresponde ang personels kang Bureau of Fire Protection Office. Maging ang mga residente sa lugar ang nagtarabang naman sa pagpuok ang kasulo. Alagadulit agibo sa light materials ang karungan. Marikas na luminakop ang kalayo. 45 minutos man ang uminagi. Antes na maideklara ining fire out. Hindi naman siguro kasi may ilaw naman. So hindi pa namin kung ano talaga yung pinagmulan. Pero possible, hindi sa kanila kasi nga meron naman pong electricity. Maswerte man na mayong nakulugan sa insidente. Abuto naman sa 125,000 pesos ang winalat na danyos kang kasulo. Mantang padagos pasta sa presente ang pinagigibong investigasyon sa kung ano ang naging kausa kang kasulo. Siya po ang sulo, bali doon sa bahay ni Marites Go, base doon sa mga nakakita, mga nakasaksi. Kaya lang sa ngayon po, nag-iimbestiga pa kami, hindi pa namin alam kung ano talaga yung cause ng sunog. Mientras tanto, tulos man na nagpaabot ng asistensya sa mga nasuluan, si DSWD Bicol Director Norman Laurio. Alas 2:30 ning hapon kan parehong aldaw, natupos maning kalayo ang sarong residensya sa Zone 5 Barangay Tambo, Buhi, Camarines Sur. Sa inisyal na impormasyon, faulty electrical wiring ang pigtutukdong rason sa pagkakasulo kaini. Naabuton sa 300,000 pesos ang naging danyos. Mabilis na responde at tulong-tulong ang mga tao pagdating duman sa fire scene, pag-layout ng hose. Kaya napulang agad natin yung sunog at hindi na lumaki pa. So titingnan pa natin yung ibang mga anggulo kung ano ba talaga ang kasi nagkakanda pa tayo ng thorough investigation. Ngunya na taon, ininang ikaduwang kasulo na naitala sa nasambit na banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Duwagadan sa ruirido sa duwang magkasuhay na diskwido sa tinampo sa Albay asin sa Sorsogon, sa Bisperas asin sa mismong Aldauman kan Kapaskuhan. Detalye sa report ni May Arango. Dead on the spot ang sarong motorcycle rider matapos na banggaong kanyang kasabat na truck sa Purok 4, Barangay San Vicente, Castilla, Sorsogon. Pasado alas 3:30 nin hapon kang Bisperas nin Pasko. Napagaraman na residente kang Barangay Milagrosa, Castilla, Sorsogon ang nagada na 18 anyos na motorista. Mantang minor injuries naman ang sinapo kang 24 anyos na backride kaini na residente kang Barangay Aplaya, parehong Banwaan. Sigun kay Police Corporal Abigail Loma, tagapagtaram kang Castilla Municipal Police Station, gikan Davao City pasiring kuta ang truck sa Manila, nga ni mag-deliver ka mga pangarga kay ning Batag. Alagad pag-abot sa pinangyarihan, kinaong kasabat kay ning motorsiklo ang linya kaini, na nagresulta sa nasambit na diskwido. Yung motorcycle po kasi, pababa po yung daan nila, kaya mabilis po sila. Tapos yung taas naman po, yung daanan nila pataas, kaya mabagal po yung patakbo lang. Bali yung mabilis po, yung motorcycle po. Dugang pakan pulisya na kainumang biktima kan maaksidente, mantampig ko konsiderar accident prone area ang lugar kang pinangyarihan. Wala po sa ating mga motorista na
Mag-ingat po tayo sa pagdadrive o pagmamaneho sa daan. Kung maaari ay kung nakainom ay wag na muna magmaneho o magpahinga na muna sa kanilang mga tahanan. At sa mga daan po bada, kung pwede magdahan-dahan tayo para hindi tayo mag-overshoot sa daan. Day naman sinaangatan pa ng kaso ang 29 anyos na driver kan truck. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya, mantampadagos man na nagpaparay sa ospital ang backride kay ni. Mientras tanto, sa mismong aldaw kang Pasko, sarong motorista man na nadukaya na duguan, as indismayado sa tinampong sakop kang barangay Bunga, Legazpi City. Binisto ang biktima na si Jonathan Mabalon Bea, residente kang Rawis, Legazpi City. Tulos man na pigakudiran ang biktima as inipigdara sa pinakaharaning ospital. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Ipigpromesang reward money para sa makakapagtukdo sa panggagadan kay Police Staff Sergeant Abel Sevilla kan Legazpi PNP, ipigtauna sa duwang informant. Detalye sa report ni May Arango. Thank you. Merry Christmas sa inyo. Naitauna kan Albay Police Provincial Office ang 450,000 pesos na reward money sa duwang persona na naging dalan nga ni mabisto ang kagibo sa panggagadan kay Police Staff Sergeant Abel Sevilla kan Legazpi City PNP na tinambangan sa Sitio Agna, Barangay Humapon, Legazpi City kan nakaaging Abril 5. Nilinaw man kan direktor na kabanga pa sa nainika reward money, 850,000 pesos kaya nagahalat na pabuya para sa makakapagtukto sa panggagadan kay PSSG Sevilla. Alagad pigahalat paninda ang pigpromisan 250,000 pesos na reward money hali kay Legazpi City Mayor Geraldine Rosal, asin 150,000 pesos hali kay Albay Governor Edsel Greco Lagman. So nagpapasalamat po kami dahil isa po itong papakita na ang gobyerno po ay seryoso na tulungan yung mga naliligaw ng landas tulad po namin dati noon. Dugang pa niya, konsideradong case close naman ang nangyaring panggagadan kay Police Staff Sergeant Sevilla matapos na magadan man sa engkwentro sa Barangay Baskaran, Daraga, Albay ang pigtutok ng kagibo na si Commander Perdigon kanakaaging Oktubre 3. Mientras tanto, 50,000 pesos man ang ipigtaw sa duwang nakapagtukto kay Roy Sidutan na miyembro kang Concepcion Criminal Group na naatubang sa patong-patong na kaso na nagtago asinadakop sa Baguio City kanakaaging Pebrero. Nakaresibi man intig si 50,000 pesos ang tulong suminukong miyembro kang rebeldeng grupo. Siguro po kung magtutulungan po ang mga local chief executive ng probinsya ninyo, talagang ipakita nila na sincero sila na wakasan itong pag-ari-harian ng Concepcion Criminal Gang. Hindi po imposible na matapos ito, Hindi po kaya ito ng kapulisan lang, hindi po kaya ito ng army lang. So kailangan po natin ng holistic yung approach. Kailangan po namin tulong ng local government. Katakod kay ni asigarsyon kang kapulisan na daisinda mauntok sa pagsusog sa mga kriminal, urog na sa mga miyembro kang Communist Terrorist Group, asin sa mga miyembro kang Concepcion Criminal Gang, na padagos na nagdadara ng kariribukan sa probinsya asin sa rehiyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Labis sa 300 na residentes kan Bakakay Albay natawan ng regalo kan Sunwest Care Foundation katuwang ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Detalye sa istorya ni May Arango. Bispiras kang Pasko, kang personal na bisitahon kan Sunwest Care Foundation Incorporated o SCFI, ang Barangay Misibi sa Bakakay Albay. Bitbit tindan man iba-ibang regalo para sa 270 digding kaakian, arog kan sapatos, bags, asin mga gubing. Apwera sa pananaon ng regalo, may mga pakawat man na ipiglatag sa aktibidad. Apwera sa kaakian, nasa 315 pamilya man ang natawan in food packs. Ang mga benepisyaryo sinda Elsie asin Ruby, labing pigpapasalamat na day sinda nalilipngan kan foundation, bagay na habang buhay man na daininda malilipngan. Maraming salamat po kay Congressman Elizalde Co sa maraming pamasko sa aming mga anak. Tapos kahit sa aming mga magulang po, maraming salamat po sa malaking tulong po ito, lalong-lalo na sa mga bata. Hindi na kami magbibili ng mga sapatos, mga bag, mga iba-iba pang materyales pa. Maraming salamat po, Sir Saldico. Ang aktibidad, parte kan Socio-Cultural Development Program kan Sunwest Care Foundation Incorporated. Apwera sa Barangay Misibis, inot ng natawan ng pamasko ang piling lugar sa Legazpi City, asin sa Banwaan kan Kamaling, o total na 13 barangay sa Albay.
Very lucky because ang SunWest Incorporated igwa kaiyan na dakulang paniniwala na nagmukna sindaki foundation para lang iyo ang magtugon sa mga corporate social responsibilities ninda sa communities. Nakisumaro man sa gift-giving activity si Ako Bicol Party List asing Committee on Appropriations Chairman Elizalde Co. na naging tradisyonaan pananaon ng regalo sa mga residente sa nasambit na lugar. Urog na tuyong Pasko, asin tiyempo man sa kompleanyo kan sa iyang esposa na si Maylin Co. Kikita nyo, it's been a success. So almost every year yan ginagawa natin. And masaya ang ating mga bata looking forward. And it's a parang reunion na rin yan. Pero karamihan bagong bata na to kasi yung noon, 20 years ago, lahat sila may work na ngayon. Yung iba sa Metro Manila, yung iba nabigyan natin ng trabaho sa Misiwis. Apwera sa pananaon ng regalo, ipigpromisa man ni Ko ang dugang na classrooms as in reading materials sa Child Development Center Misibis. Matapos na maipaabot man sa kaaraman kang kongresista, ang iba pang problema sa nasambit na barangay. Sapat, yun po yung pinakaano namin, tsaka yung mga ibang kagamitan namin katulad ng mga chairs, tables, mga reading materials, toys. Kasi kailangan po sa CDC is meron pong play area, may reading area, may rest area, ganun po, may kitchen, may basta kay Kong Saldico, walang imposible po. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Pamilya kan mga Bicolanong OFW Tripon sa OFW Family Day na pig-organisar kan OWA Bicol. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Nagatod ning kaugma ng Overseas Workers Welfare Agency OWA Bicol sa pamilya kang saindang OFW sa pigkondusir na OFW Family Day 2023 sa Albay Astrodome sa syudad ng Legazpi kang nakaaging Sabado. Imbitado sa pagtiripon maging ang mga dating OFW na pinili na sanang magnuro negosyo kaysan magtrabaho liwat sa luwas kang nasyon. Siring kan 46 anyos na sa era Almonasid kan baka kay Albay na anum na taon man na nagtrabaho sa Taiwan. Sa OWA Bicol, salamat sa opportunity na makapag-work ako noon sa abroad and nakatulong yon sa maraming bagay at aspeto ng aking buhay. Kasabay kang pagtripon, pigtawan maning rekognasyon ang mga scholar kang ahensya na nakagraduar ngunya na taon. Siring kang 23 anyos na magna cum laude si Godwin Angel Bahoy, na registered nurse na ngunyan. Kasi yung cash na binibigay po nila sa amin, yung cash allowance is sobrang nakakatabang po talaga sa mga tigagastusan namin sa school. Like ako po sa nursing, may binabayaran pa rin po kami mga RLE fees and also uniforms. Tapos yung mga instruments po. So, dakulawang tabang po talaga siya. Sa aktibidad, nagkaigwa maning parole making contest as in poster making contest. Sigun kay Sinaida Ramos, ang Regional Director kang OWA Bicol, taon-taon sindang nagkakaigwa ning siring na aktibidad na sarong pasasalamat sa mga Bicolanong OFW na nakikipagsapalaran sa luwas kang nasyon asin pigtitios na marayo sa pamilya. Ngani maghanap buhay asin matustusan ang pangangaipokan mga nabayan na pamilya. Kada pamilya ang nakaresibi maning Noche Buena package. Yung aming previous na mga pinuntahan, meron na po kaming pinuntahan sa Catanduanes. Nagpunta na rin po kami sa Camarines Norte at Camarines Sur. So, ang target po talaga namin ay buong probinsya po ng Bicol ay mapuntahan po namin at mapaabot itong OFW Family Day. Ay yung ating pong mga exhibitor, mga OFW family din po yan. So, in-encourage po namin sila, yung mga nagtayo po ng negosyo, na mag-exhibit po ng mga produkto nila para po makilala po sila dito sa ating Family Day. At yung ating pong mga OFW ay makabili din at matangkilik ka kanilang mga produkto. Mientras tanto, kasabay kang aktibidad, nagkaigwa maning blessing kan bagong ambulansya kan OWA Bicol na pwede sir na magtaong serbisyo sa mga OFW asin dating OFW sa anuman na emerhensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Bagong mundag na lalaking umboy na winalat sa maawot na porsyon sa Banwaan kan Daragan na rescue. 7 fireworks-related injury na idala kan DOH Bicol sa pagsabat kan Pasko. Asin siripo ng mga eksena sa libreng konsyerto sa Oyanggi Festival tampo kan singer-actor na si Juan Carlos Labajo. Yan asin iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mabuusog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Bagong mundag na umboy nadukayan sa maawot na porsyon kansarong barangay sa Banwaan, Candaraga. Detalye sa report ni Regine Gue. Blanco pahasta sa ngunyan an otoridad sa Konsisay ang nagtapok sa sarong lalaking umboy sa Purok 7 Barangay Anislag, Daraga, Albay. Bispiras kan Pasko kan madiscover an umboy sa maawat na porsyon kay nasambit na lugar, nakatakod pa sa aki an umbilical cord kaini, mayo man ining suulot na gubing asin tadtad ning lugad sa hawak. Istorya kan nakakuha sa umboy, alas 7:30 nin aga mantang nagpapasabsab siya kan sa iyang atamay na baka, nakadangog siya nin hibi nin aki, hinanap niya kung saan ini nanggigikan dangan digdi na sa iya tuminambad ang nahawakan umboy. As dinalagan mi sa sa tugang niya mang BHW. Tapos duman na pig kang mga badok ikbarat-batasan na. Iwan lang ang pig gibong mindawan. Sigun kay Kagawad Chelen Biato, may record ang barangay sa mga bados asin bagong pangaki sa indang lugar, alagad base sa indang monitoring mayo sa mga ini ang nagtapok sa umboy. Nagtutubod sinda na posibleng hali sa mga kataid na lugar ang nagtapok sa aki. Nag-ano po sa amin na sunduin kami ng ambulance para po dali namin doon sa BRTTH. Pero before po na dinala namin sa BRTTH, yung katabi ng barangay health worker namin, may dalawang doon, nurse, mag-asawa po. So, pumunta naman doon at pinanilinisan po yung bata para po malinis. Kasi sobrang dungis po ng bata, kawawa talaga as in. Posibleng maatubang sa kasong pagbalgara sa Republic Act 7610 ang magurang kan umboy o konsisay man ang nagtapok digdi. Under investigation pa rin siya, yung WCPD natin, still conducting investigation sa area. Pero so far, walang traces siya. Walang CCTV kasi as in malayo na talaga siya sa kalsada. Na siya, masukal na part na ng barangay. Ngayon, si baby nandoon sa BRTTH, naka-confine siya. After that, kasi kailangan siyang i-treat Sabi ni Doc, injection lang siya ng mga anti-tetanus, ganyan kasi, di ba, kailangan yun ng bata. Kaya inadmit po siya sa BRTTH ngayon.
Sa presente, padagos pang pigaobserbaran sa Bicol Regional and Medical Center ang nasambit na umboy. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue. Bilang kan mga nalugadan, huli kan paputok antes pamanaan bagong taon, luminobo na sa 7 kaso sigun sa DOH Bicol. Detalye sa report ni Jennifer Pulinara. Uminabot na sa 7 kaso ang bilang kan fireworks-related injuries sa rehiyon sigun sa Department of Health Bicol. Sa fireworks-related injuries o FWRI number 5 kan DOH, puon kan Desyembre 20 hasta 25, saro na nalugadan huli kan paputok sa Albay, tulo sa Camarines Sur, tulo sa Naga City. Tuluan ipigdara sa Bicol Medical Center sa Naga City, saro sa Bicol Regional Hospital and Medical Center mantang tuluman sa Naga City Hospital. 2 sa 7 biktima ang nalugadan hulikan fountain, saro ang nalugadan hulikan 5-star mantang 3 ang nalugadan hulikan improvised cannon. Edad 9 anyos na lalaki ang pinakaaki sa mga biktima, mantang 50 anyos ang pinakagurang sa mga nalugadan. Sigun sa Senior Health Program Officer kan DOH Bicol na si Julian Granadino, base sa indang surveillance, halangkaw inikumpara ka nakaaging taon na tulusan na naitala sa parehong peryodo. 83% ng ating case ay galing po sa Camarines Sur. And isa ang naitala po natin sa Albay with 17% compared nung last year. So mas mataas ito for this year. But still, we cannot say pa doon sa mga succeeding kasi meron pa tayong continuous ang ating surveillance until January 5. Kadaklan sa mga biktima ang tinamaan sa kamot, bitis mantang ang iba man ang tinamaan sa payo. Entero naman ang mga biktima na na-discharge sa ospital. Katakod ka ini, liwat na pig-inkaminar kan departamento an publiko na gumamit na sananin ibang pamparibok urog na sa pagsabat kan bagong taon, arog kan paggamit nin torotot asin iba pa. So kami po sa DOH, sa Department of Health, lubos po ang aming pagkampanya tungkol sa iwas paputok campaign po namin. Continuously, sana po wag na po tayong gumamit ng paputok. I know we would like to celebrate ang ating, especially parating na ang New Year, ang pagsalubog ng bagong taon. Kung gusto natin na maging masigla, maaari tayong gumamit ng mga alternatibong paputok, ay pampaingay, kesa gumamit po tayo ng paputok. We also advocate po yung tinatawag nating community fireworks display. Kung gusto talaga po natin na makakita ng fireworks during New Year, pwede po tayong pumunta dito sa community fireworks display kung saan mas safe po ito kasi binabantayan po ito, may safety officer po. So, sure tayo na hindi po tayo mapapahamak. Ngani makaibitar sa peligro kan paputok, likayanan pagpurot kan mga nagkalat na firecracker sa dalan, asin maigot na bantayanan kaakian. Alagad in kasong malugadan, tulos na idaraan pasyente sa pinakaharaning ospital para sa mas tamang pagtratar. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Pagkaong uragon sa daungan kan Dole asin kanako Bicol Party List, opisyal nang binuksan sa syudad ni Legazpi. Detalye sa report ni Jennifer Pulinara. Opisyal nang binuksan sa publiko ang pagkaong uragon sa daungan sa Tectone Village, sakop kan Barangay Tinago, Legazpi City. Pasado alas 6:30 rin banggikan nakaaging Biyernes, Desyembre 22 kan inian buksan. Saro sa mga may pwesto digdi ang 35 anyos na si Edward Ahero, kan Barangay Anislag, Daraga Albay. Maniba-ibang inumonan sa iyang pigpapabakal, arog kan milk teas, kape asin iba pa. Yun, nagpapasalamat din kami sa Dole and then sa Ako Bicol and then sa mga partnership ng mga ng LGUs para dito sa ginaganap na pagkaing uragon dito sa daungan, sabi nga nila. Presente sa pagbubukas ang magbarkadang sinda Sofia asin James, na hilig ang pag-food trip, ug masinda na may haranin na sindang bakalan in street foods. Apwera sa mahiwas, malinig man ang lugar. Maraming mabibigyan ng mga opportunities para mag-sprout yung businesses nila. And yung sa ating mga kapwa Bicolanos, Bicolano, syempre may bago na naman na kainan and for sure marami na naman ang dadalo dito. Dito na lang po. Since marami naman kasing stall, malinis siya tingnan. Mas open air, maraming choices, maraming yung mga business owners na marami silang pwedeng i-open up dito. So magandang pwedeng balik-balikan. Kabale sa Dole Integrated Livelihood Program o DILP Kabuhayan ang pagkaong uragon sa daungan, na suportado man kan Ako Bicol Party List.
Total na 67 paratinda ang kabali sa programa. Nainot ng tinauanin mini food cart asin cooking tools kan dole asin kan partido. Antes pa man ang nasambit na pagbubukas. At sa beneficiaries po ng ating pagkaing Oragon sa Daungan program. Ito pong pagkaing Oragon sa Daungan program ay isang pangunahing proyekto namin dito sa DOL pagdating sa livelihood. Kasi po ito ay magtatatak na sa bawat daungan ang amin pong hangad, sa bawat daungan dito sa Bicol, may maganda tayong maipakikitang pagkain, malinis, maayos, at may tatak na serbisyo ng isang Bicolano. Naugma po siya kasi naiba po ini. First time po na nagkaigwaki pagkain Oragon sa Daungan. So ini po ba ko lang po ini sa Legazpi. Sino-showcase mi lang po ngunyan. Igwa po kami sa Katanduan si Open, Camarines Sur, Sorsogon, and maybe Camarines Norte. But for now, concentrated kami sa Legazpi. Considering po we have a very active partner, ang AKB po, sa pakinginot po nila ni Congressman Saldico Bungalon, and of course, si Executive Director, Attorney Garvin. 6,000 pesos ang magiging bulanan na renta kan mga benepisyaryo. Bilang parte kan pagbubukas asin regalo naman sa mga saradit na negosyante, libre ang sarong bulan na renta kan mga paratinda digdi. That bako sa na ini simpleng grant, but they undergone trainings, food preparation, food handling, and of course they were also screened if they are entitled digi sa programa. Katakod ka ini, laom kan Doli Bicol asin kan partido na maging dalan ang pagbubukas kan pagkaong Oragon sa Daungan, pasiring sa mas mauswag na buhay kan mga saradit na negosyanteng albayano. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Polinar. Performance kan singer-actor na si Juan Carlos Labajo inabangan sa Oyanggi Festival kan Pulanggi Albay kan nakaaging Biyernes. Siripuntaan mga eksena sa istorya ni Regine Bue. Sa ibungkan makusog na pag-uuran, ginatos na Bicolano ang nakiugma sa pamaskong handog concert part 2 kan Banwaanin Pulanggi Albay kan nakaaging Desyembre 22 kung sa inaimbitara na mag-perform sa PCC grounds ang pamusong singer-actor na si Juan Carlos Labajo. Ang funny Juan Carlos na si Duff Ortega handang makisusuan asin mauranan, madalan sa na mag-perform ang sa iyang pigi-idolo. Galing guys, maganda. The best. I love you, JK! Sana makapapicture ako. Maugmamay ng Pulanggenyong si Januel na mahiling din personal si Juan Carlos. For me, na-enjoy ko talaga really yung concert, especially yung kinanta niya talaga yung Shot Puno. For me, yun talaga yung pinaka-favorite kong kanta niya. And the best yung concerto for me ni Juan Carlos sa Pulanggi. And yun, thank you po kay Mayor Adrian Salceda and sa lahat na nag-anong concert. Mas naging buhay ng God an audience kan kantahon na ni Juan Carlos ang duwa sa pinakapamuso niyang kanta na Ere Asin Buwan. Ang iyong kanda'y umaabot sa buwan. Lahat ng pagmamahal at oras na aking binigay, parang di mo pansin ang sama ko sa iyong paningin. Oh, di ba? Ano? Ayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Sigun kay Pulanggi Mayor Adrian Salceda, partikan konsyerto sa selebrasyon nindakan Oyanggi Christmas Festival. Iniman ang saro sa iyang mga regalo sa iyang mga kahimanwa ngunya na Pasko. Asin pasasalamat sa padagos na pagtitiwala sa iya bilang ama kan banwaan. Ang mga concert dito sa Pulanggi is kind of a way of showing my appreciation to the people,
especially their support and trust sa administration ko. Pero economically speaking, isang dahilan kung bakit kami nagpapa-concert para mabuhay ang economy. Pinasalamatan man kan alkalde si Congressman Joey Sarte Salceda asinan Ako Bicol Party List na naging dalan nga ni ma-realizar ang nasambit na konsyerto. Salamat sa lahat ng tumulong. Sabi ko kanina, wag natin kakalimutan na magpasalamat sa lahat ng tumulong sa atin, sa AKB Party List, syempre po sa pangunguna ni Kong Saldi, ni Kong Joey at sa lahat-lahat ng tumulong. Hindi ko na isa-isahin, basta gusto kong matapos ang 2023 ng with a grateful attitude. At sana naramdaman ng tao, hindi lang ng mga taga-Pulangi, kundi yung mga neighboring towns and cities na ganito dapat this is what they deserve. Kundi dapat makulay at mas maliwanag ang Pasko nila. Mientras tanto, apwera kay Labajo, naimbitaran man na mag-perform ang dating vocalist kan bandang Imago na si Aya De Leon. Daimo nagpahuri ang local talents kan Bicol Siring kan Arim Vibes, Misty Ali, Myra Abila asin tayo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue. Asinyanan katripunan kan mga baretang tatak Bicol. 5 aldaw na sana, bagong taon na. Ako si Jen Nunez. Salamat!